Изеннер, сірернең хада Сибдей Том. Мында мин пу кӧрігні ам чарытчам пір темаға, адапчам мин аны «Тӧстеглер». Тӧстеглер, ноға мин аны хапчам? Мында, ну, мин сыбыра ӱлесчем хайдағ-да пілістерімнең, пілген нимемні чоохтап пирерге хайди-да кӱстенчем, я, нинҷе сизінгенімҷе. Амды мындағ тик нимес оңдайнаң тӧстеглердеңер ниме тіп, я, ол тема хайди кізее килче. Хайдағ-да ниме дее пар, хайдағ-да тӧстеглер, хайдағ-да оңнанысты. Ал полар пістер кӧні кӧзідімге алза Хан Тигірні, я. Анда тӧстеглері пар. Ал полар пістер кізінің чуртазын, тӧстеглер пар. Кізінің чуртазы аймах пасха. Ал полар пістер кӧрімге алза экономиканы, аның тӧстеглері пар, я. Хайди экономиканы сизінерге кӧзідімге алза. Ал полар пістер кибелісті, я, чайаачы оңдайнаң, анда тӧстеглер пар. Хайди кибелісті сизінерге, нименең аны палғалыстырарға, ӱні ноо полҷаң, я. Хайди астыхпасха. Тӧстеглерні пілзе, кізі астыхпинча. Тӧстеглерні пілбинчетсе, кізі астыхча. Кӧглерде, музыкада андағох тӧстеглері пар, я. Прай ниме, прай ниме, ноонаң пар тӧстеглері, ӧӧн пілдіріглері, ол чох, ол ниме чоғыл. Че прай кізінің чуртазын пӱкӱле алза, иң не пастағызын чоохтанарға кирек, чоохтазарға кирек Хан Тигірдеңер. Мин ам аны читір пирерге сағынчам, ноға Хан Тигірдеңер, нимедір, хайди ол пістің палғалысча. Сынап чоохтаза, Хан Тигірнің чозахтары, аны пілгені кӧнізінең палғалыстығ кізі чуртазынаң. Хайзылары сағынчалар, ну, чылтыстарнаңар тілбірерге нинҷе дее чарир, а пу кізее хайди туза. Минің тайҷам чоохтанча, Хан Тигірдең ахча тӱспинче. Халас тӱспес, я, тоғынарға кирек. От сабағы, ну, тоғынарға кирек. Хан Тигірдең книга хығырғаннаң ахча тӱспес. Мин кічігде кӱстенчем книгалар хығырарға. А ол мічік пілбеҷең. Мічік пілбеҷең, я, анаң книга хығырза, ну, туза анаң. Ну, кізі ӱгрен парған иди сағынарға. Хан Тигірнің тӧстеглері паза хайди ол кӧні кізіге теелче. Хайди. Хаҷан кізі Хан Тигірді ӱгрен сыхса, ол піл полча, полған на чылтыс, кӧріңер ам, полған на чылтыс пу кізінің идіне кӧні теелче. Мин хаҷан мыны піл полғанда, пу пілісті алын полғанда, аны оңар полғанда, мин сынап чоохтаза хахам. Ну, мин тее сағынчам, чылтыстар ол хайда-да тігде ырах, аны кізі пілбинче, нинҷе хайзын ырах, ам даа санап полбинчалар орта, я. А хайди ол кӧні теелер пу кізіге? Че прай пілісті алын полғанда, сизін полғам, минде полған на чылтыстың таңмазы пар, кӧні кӱзі пар, полған на кізіде ол андағ, я. Че аны пілзе, аны оңарза, сиске аны хабынза, сизін алза, полған на чылтыстың кӱзі пу кізіде пар. Кізі ол чылтыстарның сылтаанда кізі. Кізі полып чӧрче. Чылтыстар чох полған полза, кізі чох полҷых, кізі чіли. Кізі идінің пӱдізі, я, сағынчатхан оңдайы кӧні палғалыстығ чылтыстардаң. Амох чоохтап пирем, хайди сағынчатхан оңдайы кӧні палғалыстығ чылтыстардаң. Кізі сағынча нимені орта, алай ба сағынча саба. Паза оңдай чоғыл. Кізі хаҷан даа орта оңнап алча, алай ба саба. Пір саба орта оңдайлығ андағ ниме чоғыл. Алай орта, алай саба. Алай сын, алай тайма, я. Паза оңдайлар чоғыл. Сынны пілгені, чозахха кір парған, пу чоннарның чозағында кір парған, ол адалча наука, ол сынның чозахтары. А аннаң пасха оңдайлар, мин адапчам хоос оңдайлар. Кізі нимені кӧзідімге алза, наука хоостыра пілбинче, ол кибеліс пассалар, я. Хайдағ-да нимені хайди оңнап алған, чӱрегі піди чоохтапча, и ол позының сағыссыраанын, чӱрексінін сир салча пу хоос, мин аны адапчам чоохха. Хоос чоох ол кізінің, ниме, ікінҷі оңдай. Сын оңдай, анда толдыра пілдіріглер, кізі пілізіп аларға кирек, нимедірнеңер чоох парча, аның позының терминологиязы пар, я, позының оңдайлары пар. Сынның чозахтары, ол сағыс оңдайлары, анда тӧрт чозах пар, тӧрт аймахта законы логики тіпчелер, анда тӧрт чозах пар. Четыре закона логики орыстап чоохтаза. А Хан Тигір ол кӧні теелче кізінің сағынчатханына. Ам кӧріңер, Пу чуртаста кізі позының пілізін хайда-да чітідерге кирек, позының сағызын. Кізі сағызын чітітче хайди? Ну, кӧзідімге алза, ӱгренче, кибелістерні ӱгренче, я, сағыс салынча. Хайдағ-да чоохтарны хығырча, ол сағыс салынча. Историяны ӱгренче, сағыс салынча, я. Че пу чоохтаан адаан дисциплиналар, орыстап чоохтаза, я, оңдайлар, ол кӧбізінең палғалыстығ хоос оңдайларнаң. Школаны алза, ханҷа пар анда предметтер пар, я. Наука теелчеткен нимелер анда, ну, кӧнізінең наука теелче, физика, химия парча анда, я. Анаң астрономияны ам ӱгренчелер ок кӧнеке, я. Анаң биология паза зоология теен нимелер, я. Че литература, филология, тіл ӱгренчеткен нимелер, я. Философия, обществоведение нимелер, ну, кӧп-кӧп нимелер. Кізідеңер, кізінің чуртазын ӱгренчеткен нимелер. Олар наука пілізінең палғалыстығлар. Че анда пар хоос оңдайлар. Сарын нимелер, я, хоостар, я, ол кӧні палғалыстығ кізінің хоза сағынчатхан нимелердең. Че иң орта, иң толдыра сағысты кізі чітітче хан тигір оңдайларына. Хан тигір оңдай ол пір ле ниме. Ол аймах пасха нимес, ол аймах мындағ ікінҷілестіг ниме нимес, ол пір ле ікінҷілес чох ниме. Аннаңар кізі хан тигірге позының сағынчатхан оңдайын чітітсе, аны хоостыра полза, кізі ӱгренче орта сағынарға. Ну, кӧзідімге алза, кибеліс ӱгрен саларға чарир, я. Ну, кізі пілер, я, пу кибелісті аннаңар чоохтасчалар, мыннаңар, алай ба кӧглерді, сарыннарны ӱгренібізерге чарир. Че анда хоос омалар кӧп, и кізі ол хоос омалар хоостыра, анаң чоохтап сыхча хан тигірдеңер, кӧзідімге алза, я. А хан тигірнің уже пасха принциптері. Кӧзідімге алза, ноға чир тоғылах. Піс нинҷе-де нымах салыбыс, нинҷе ноға чир тоғылах, хайди ол пол парған, я. Алай ба кӧбізі ам нымах салчалар, хан тигірдеңер тіпчелер. Хан тигір тӧреен 13 миллиард, 13,7 чартыхтығ миллиард чыллар мының алнында. Ну, орыстап чоохтаза, Вселенная возникла 17,7 миллиардов лет назад. Ну, ол нымах, ол орта піліс нимес. Хайди піліп аларға сабазын, ноға пу нымах, а сын піліс нимес. Кізі чітітче позының сағызын. Ам кӧріңер хайди. Кізі ӱгренче прай нимені ибіркідең зе, кӧріп чізе, нимені сизініп. Хаҷан кізі хан тигірді ӱгрензе, анда ікінҷілес чох сағыс ӱгренче. Анда логиканың законнары пар, я, сағынчатхан сағыстың чозахтары пар, я. Кізі орта сағынарға ӱгрен алза, ікінҷілес чох орта сағынарға ӱгрен алған мис, я, ноо даа нимеде ікінҷілес чох орта сағынар. Хайдағ даа нимеде. Кізілернің теелістері ползын ма, я, ол кӧглер ползын, музыка ползын, хайдағ даа нымахтар, ноо даа ниме ползын, ол орта тоғынчатхан сағыс, ол прай чирде орта тоғынар. Че саба тоғынчатхан сағыс хоос омаға пастырып, хоос омалардаң чоохтап сыхса, наука принциптерінең тастыхти парыбысса, анда андағ сағыс сын чозахтарға одыр полбинча, ол прай нимені хоостапча. А сыны чоғыл хооста, анда ибіркінеңер ол хоости чоохтир, я, оңдайын читіре піл полбас. Аннаңар ол хоостапча. Сыны читіре пілбинчеткен кізілер сыбыра хоостапчалар. Ну, мин хоостапчалар теені пу хоос омалардаң, хоос сӧстердең чоохтанчатхан тіпчем, я. Олар толдыра кӧні мындағ тӧстіг ле сӧстернең тузаланарға пілбинчелер. Сағыс ӱгренмеен андағ нимелерге. Мына ноға кӧні палғалыстығ хан тигір кізінің чуртазында. И ол политика ползын ма, хайдағ-да тоғыс, олаңай тоғыс, мында пірдее пасхазы чоғыл, орта сағынарға ӱгренген кізі, я, хан тигірге пілізін читірзе, ол пірдее чирде паза астыхпас, ол ниме, хойралбас аның сағызы, ол кӧні сағыстығ кізі полар. Хан тигірнің тӧстеглерінеңер минің алынҷа канал пар, орыс тілінең адалча ол «Неофициальная Хакасия», пӱӱнгі туста анда плейлист минің пар, анда мин орыс тілінең чоохтанчам, нимедір ол хан тигір. Андар парып кӧріп аларға чарир. Амды пу хан тигірдең пасха хай пірее тӧстеглер, ниме, пістің кізідеңер. Ну, пурнада хан тигірнің тӧстеглері. Хакастың хысхаҷахти чоохтабызам, нимедір ол хан тигір. Хан тигірдің тӧстіглері ӧӧн мындағ иң кирексімніг оңнаныстары ол холай, мин аны хакаснаң адапчам ол терминні, холай теені ол пространство, паза хатығлас иди адапчам, хатығлас теені ол материя. Паза пірдее ниме чоғыл хан тигірде. Пу тӧстіглер, ікі тӧстіг. Холай паза хатығлас. Пространство, материя. Ол ікі пасха ниме. Холайдың оңдайлары хатығластаң киліспинчелер. Орыстап чоохтаза, пространство от материи не зависит. Че хатығлас холайдаң кӧні палғалыстығ. Кӧзідімге алза, вот мин, я, ну, материя, я, хайдағ-да кізі холайда одырарға кирек, орын поларға кирек, я. И холай чох, материя, алай ба хатығлас теен ол чоғыл, ол чох полар. Орын кирек. Че холайға пасхазы чоғыл, хатығлас пар ба, чоғыл ба. То есть пространствоға пасхазы чоғыл, материя, хайдағ материялар анда. Ол материядаң ол ниме итпинче. Кӧні палғалыстығ нимес. Ам хатығлас, хатығластың хайдағ оңдайлары пар, материя теен ниме чізе. Хатығластың ікіле оңдай пар. Чардыхти пӧлілгені, паза пӱкӱли алылғаны. Тадарлап мин чоохтапчам. Прай ниме пӧлілче чардыхтарға. Пар килкім чардыхтар, пар ох чардыхтар. Че чардыхтар, ол чардыхтың пар кизектері, сині пар, алай ба хырығлары пар, тіпче, границалары. Орыснаң аны тіпчелер дискретная материя. Алай ба части, я, частицы. Физикада ол пілдіріг пар, частица. Прай ниме ох, прай парча ниме теелче охтағлас нимелеріне, ох нимелерге. Ол пір оңдай. Ікінҷізі, хатығластың пар чарылбас, пӧлілбес оңдайы. Орыстап тіпчелер сплошная материя. Ол чардыхтарға чарылбинча хатығлас, я. А пірдее пӧлілбин, ол тоозылбас парбас иди ниме, тоозылбас парбас оңдайлығ. Пӧлілбес, тоозылбас парбас оңдайлығ. Хатығлас. Я, материя не дискретна, орыстың иди тіпчелер аны физикада. Ниме теені не дискретна, ол ниме, ну, чардыхха чарылбинча, я. Паза оңдайлар чоғыл хан тигірде хатығластың. Ол тӧстіглер. Алай ба пӧлілче, пазох чоохтапчам, алай ба мындағ килкім не пӱкӱлестіг ниме. Сплошная материя. Чардыхха пӧлілчеткен хатығластың кӧрімнері, орыстап чоохтаза, разновидности частицы, я. Олар, орыстың ады частица, вещество. Я. Ну, Менделеевтің таблицазын прайзы пілче, я. Вот ол орыстап чоохтаза веществолар, я. Ну, ох тектің пір чыындылығ оңдайлар, олар пірігіс парчалар, и олар тудылчалар хада. Ол вещество орыстап чоохтаза. Ол пӧлілчеткен материяның кӧрімнері. Вот, я. Орыстап частица, вещество. Паза пар ба аның пасха оңдайлары, пӧлілчеткен пу хатығластың синінде чізе? Паза чоғыл. Сірер нинҷе дее аны пӧліңер, алай пӧлбеңер, я, пӧлілчеткен нимелерні алза, я, паза аның охталчатхан категориялары пар. Иң кічіг син, алай иң улуғ син, че синнері, я, хырығлары пар, границалары. Че ол хайди даа полза чардых полар. Чардыхтың паза пасха кӧрімнері чоғыл, оңдайлары чоғыл. Табарға даа итсе таппассар. Ол дискретная материя, орыстап чоохтапчалар, я. Че пӧлілбес хатығластың, алай не дискретная материяның, алай ба вот материя сплошная тіпчелер, я. Ну, мин иди тіпчем, сплошная материя, я. Орыс тілінде аны ады полғаннар поле. Ол физикада андағ термин пар, поле. Нимедір ол поле? Хакас тілінең мин терминні тілеем, тілеем, сағынчам, чаз, чаз, чазығлас па, чазызыс па, хайди-да иди адирға кирек. Чазы оңдайнаң чазызыс, я. Чазығлас, неке чазығлас полар, я. Чазығлас, ну, чазылып парчатхан ниме тоозылбас парбас иди, я, чазылча. Чазылыс. Арса иди адирға кирек. Неке чазылыс, алай чазығлас. Чазылыс. Ол поле теен нименің оңдайлары хайдағ. Аны пазох сағысха устар алза, и полар оңдайын кӧрімін алза, пар ікіле оңдай. Ол поле чізе. Алай ба ол аар пазарға кирек, орыстап чоохтаза, масса, обладать, должна обладать массой, я. Алай аның аар пасча чоғыл. Алай ба не имеет массы, орыстап чоохтаза. Мында пу ікі кӧрімнің аразында сыныхтапса, хайзы орта. Вот, піліп аларға кирек нооза, пу кізі аны мистең чізе. Хайзы орта? Ну, кӧрімге алып алыбыстырам, поле обладает массой, я. Пу чазылыс, полені иди адабызим. Чазылыс теен нименің аар пасчатханы полза, аар, анда тың ноо ниме пол парча, ол уже тузылча парча чоғыл, ол уже сплошная материя, тіпчебіс, ол пӧлікке чарылбинча, я. Андағда прай хан тигір пӱкӱлі хатығлас пол парарға кирек. Хатығ ниме прай, я. Пӧлілбес парбас нименің аар пасчатханы полза чізе. Ол же, если сплошная материя обладает массой, то Вселенная должна стать суперплотной. Мин орыстап чоохтадым, я. Чазылыс, ол чазылыс поле. Чазылыстың аар пасчатханы полза, прай пу чир-чайаан кӧні хатығ поларға кирек. Анда, я, и анда и ух та, ух хада чарылбас. Анда ух тектер дее чох полҷых, частицалар чізе. Ол килкімні мындағ тузылбас парбас хатығ ниме поларға кирек. Ну, андағ чоғыл. Андағда пір ле нимезі хала парча, ол чазылыс теен нименің оңдайы, поле, я, или особенности поля. Ол материя, не обладающая массой. То есть массой не обладает. Ол аның аар пасчатханы чоғыл. Ол пір ле паза салтыр сағынҷаң оңдай чоғыл, паза чайылбаан пасха оңдайына, я. И андағда піс килчебіс мындағ сағысха: чазылыстың оңдайы ол тозылбас парбас ниме, аның аар пасчатханы чоғыл. Вот, я. Ам орыстап тізең. Поле, оно не обладает массой и бесконечно по своей природе. Не обнуляется, орыстап читіре чоохтаза, хакаснаң, я, ол хорыға, чохха парбинча тирге кирек, я. Мына пу чазылыс оңдай, чазылыс ол поле, я. Вот нимедір ол материя, орыснаң чоохтаза, алай ба тадарнаң, мин аны хакаслаң чоохтапчам, хатығлас. Хатығлас оңдайлар. Ам кӧреелер, пазох. Хан тигірнің тӧстеглері прай нимезі палғалысча ноо нименең. Холайдаң, а ол хатығлас тастыхти турчатхан, ол хатығлас нимес, я. Ӱс синегліг ниме, тозылча парча чоғыл. Ікінҷізі хатығлас. Хатығлас пӧлілче пазох ікі чардыхха. Ну, ӱс ал полыбыстыр, я. Ох тектер, ох тектің чыылған оңдайы, паза чазылыс. Орыстап чоохтаза, частица, вещество, поле. Мына пу хан тигірнің ӧӧн тӧстеглері. Амды хайдағ даа нимені сірер ӱзӱріп пастазар, хайдағ даа хан тигірнің чозағын, ну, кӧрімге алза, орыстың сӧзлері заряд, энергия, сила поля, ну, кӧп нимелер, я. Аны прай кӧрерге кирек пу оңнағлар пастыра, пу тӧстеглер пастыра. Пасха ниме чоғыл. Пасха ниме чоғыл. Хаҷан кізі хан тигірні пілзе, мындағ оңдайнаң сағыс читіді полза, я, ол хаҷан даа ікінҷілебес позының пілізінде. Хаҷан даа мин ікінҷілебинчем и тортыхпинчам мынам чоохтанарға чонға, ноға. А мин сағыста нинҷе-нинҷе нимелерді тиңнеп, я, пу чозахтарды тиңнеп, хан тигірнің оңдайларын кӧріп, я, пу нандырығларға килгем піди. Пілдістіг, кізі аннаңар сағынарға кӧп кирек. Я, аймах пасха нимелерді тиңнестіріп. Ну, андағ сағысха килдім. Ол ікінҷілелбес чозахтар. Хан тигірнің чозахтары. Аны пілзе, кізі аннаңар ӱгренчензе, кӧзідімге алза, ам кірібізелер кізінің. Кізее теелістіг пірее мындағ алып аларбыстар чуртас оңдайлар. Ну, кӧрімге экономика. Мин экономист нимеспін. Сірер пілчезер, я, кем мині пілче. Мин олаңай тілҷі кізізім, филолог. Тіл, хакас тілін, орыс тілін ӱгренгем, я, ну, литератураны ӱгренгем, идӧк. Ноға мин оңнапчам экономиканы. Тӧстеглерін ноға оңнапчам. А мин аннаңар сағынғам. Нимедір. Мин сағын чӧрчем тӧстеглердеңер. Сыбыра. Ноо ниме турча тӧзінде. Піліп аларға кирек. Ну, экономиканаңар чоох парғалах, пурнада кибелістеңер, поэзиядаңар. Пір пу кибеліс кирегінде андағ тӧстеглер пар. Кибеліс киреенде тӧстіглер ол тапсағлар изерізі. Упорядоченность звуков, иди тирге кирек. Ну, кӧрімге алза, кізі, мин ам чоохтанчам, я, минің тапсағлар изерізі чоғыл, мин аны изерістіре иптіг иде пӱдірбинчем. Кибелісте тапсағлар изерізі иптіг иде пӱдірілче, я, и ол изерістің хаталғаны, ниме, иптіг оңдайлығ. Ӱрлі нимес, хайди піс чуртаста чоохтасчабыс. Кибелістің ол пастағы ниме, паза кибелістің пір, піс аны мічікке пасчабыс, пір тапсағлар саны, ну, слогтар саны тіпчелер аны. Пір строкада, кӧрімге алза, кем-де читі слог пасча, кем-де 15, кем-де 20. Че 100 слогты кибелістер пірдеезі паспинча, андағ чох полча. И кибелістің тӧстіглері пар. Ӧӧн тӧстіглері кибелістің ол тапсағларның изерізі. Кӧбізі сағынчалар, кибелістің ӧӧні ол темазы. Хыныстаңар кізілер пасчалар, Хан Тигірдеңер пазарлар, чир-чайааннаңар, кізілер сағынчалар, кӧп, ол анда темазы. Чох. Ол ікінҷі нимезі, темазы, ол тӧстіглері нимес ол. Хыныстаңар прозадаң чоохтанарға чарир. Хыныстаңар кино суурарға чарир, я. Тема ол тӧстіг нимес. Я. Тӧстіг, кибелістің тӧстіглері, ол изеріс, тапсағларның изерізі. Паза слогтар саны. А кино, кӧрімге алза, анда пасха тӧстіглер. Киноның тӧстіглері ол монтаж, пір ле сӧс. Ол харахха ойналчатхан нименің изері пӱткенін хыплап пӱдіргені. Монтаж адалча. Пу киноның ӧӧні. Кинода тапсағлар пар, звук тіпчелер, анда кізілер ойнапчалар. Ну, ниме даа ползын. Ол уже ікінҷі ниме. Сюжет, фабулазы пар анда прям. Че монтаж ол кино. Сомнарда монтаж чоғыл. Анда пасха ниме тӧстіглері, я. Анда пір ле нименің чуртастың парчатхан хабылығы, мгновение тіпчелер, я. Секунда, хайдағ-да тус. Хабылдың итпістің, я. А кинода монтаж парча. Ну, амды экономикадаңар кӧмес, хайдағ анда тӧстіглер, хайди мин аны кӧрчем. Пурнада сағынарға кирек пілістіг кізінің кирексіністерінеңер. Ниме, кізі ниме чох чуртап полбас. Ну, я. Кізінің ӧӧн оңдайлары, хайдағ чозахтар пар. Кізі чуртап полбас пастағызын, азыранмаза. Азыранарға хайди дее кирек. Ол тӧстіг бе, тӧстіг, кізінің тӧстіглерін алза. Экономиканы. Азыранарға кирек. Ікінҷізі, кізіге тонанарға кирек. Тонанмаза, кізі хайди пол парар? Суғға тууп парар. Ӧл парар. Ӱзінҷізі, чуртаҷаң орны кирек. Чуртаҷаң орны чир алты ползын, ағас пазы ползын, суғ алты ползын, пілбинчем, хайда орны кирек. Чуртапчатхан орны, ол анда тынанарға кирек. Тынанарға, энергияны алынарға кирек, я, чуртасты аннаңар узарадарға. Ол ӱзінҷі тӧстіг. Тӧртінҷізі, ол постың тӧлін аннаңар узаратча, кізі узаратча позын, я, ниме, аның позының кирексіністері пар, я, ол Хан Тигір чозахтары хоостыра салған оңдайлары. Ну, палалар, я, тӧл адалча. Пизінҷі, ол піліс. Кізі піліс чох чуртап полбинча. Кізіге сыбыра кирек піліс. А орыснаң адалча информация. Ол андағох кирексініс, информация чох кізі мезе чуртап полбинча. Ол деградировать полча. Кізі кізі нимес. Піліс чох кізі кізі нимес. Ну, кӧрімге алза, аңнарны ал полза, я, піс аңнар синінде пол парарбыс. Піліс чох кізі аң синіне тӱс парар. Аннаңар мин тіпчем, кізі пілізін хаҷан даа читірерге кирек Хан Тигірге. Кізі читірче позын, кізі синін читірче. А кізі син ол сағыс, я. Мына пу пис ниме, пу ӧӧн тӧстіглер, пу чох кізі кізі нимес. Я, салылған оңдайын хоостыра. Экономика. Пілістіг, палғалыстығ прай пу нимелернең. Кізіні азырабызарға кирек, тонандырыбызарға кирек. Я, ниме, пала итчең оңдайларын хайди-да, я, тура нимелер пӱдірлеп саларға кирек, я. Ну и информация. Ам, анаң андар паза ноо ниме тӧстігліг кізіде. Хайдағ оңдайларнаң кізі пу нимелерні итче. Я, ну, кӧзідімге алза, азыранча. Хайди кізі азыранча. Алай хайди тонанча. Хайдағ нимелер кирек. Ӧӧн кирексініс прай пу нимелерді толдырчатхан, толдыра синіне кӧдіріп, кізінің аймағын піди оңдайлап пӱдірчеткен ниме пар. Ол сӧс адалча пір сӧснең, ол ниме адалча пір сӧснең технология. Кізі ол технологичный аң. Ол аң че технологиялығ. Пу ікінҷі килкім тӧстіг. Пастағы тӧстігде мин адапчам кізінің кирексіністері. Я, азыранарға, тонанарға, чуртирға, палайдарға, піліс паза, я, пу пис андағ ниме. Ікінҷі тӧстіг ол технология. Технология чох, кізі кізі нимес. Пазох, кізі сағызы. И технология оңдайлары хоостыра кізілер кӧптел парғаннар, кӧп пол парғаннар. Ол технологияның на сылтаанда. Кӧзідімге алза, кізі азыранча, я, кізі піл полған ӧзімнерді одыртып, аны ӧскірзе, кӧзідімге алза, ну, пір огородтаң, я, ал полыбыстыр анда 5 сотка. Ӧзімні ӧскіріп чуртапчатхан чон кӧптелче. А арығлар, чазылар аразынҷа, тайғалар аразынҷа ниместеніп чӧрчеткен чон кӧптелбинче. Ол закон, ол чозах андағ. Кізі анаң чирге одырыбысханда, я, анаң кізі кӧптел сыххан. Кізі кӧптелчеткені ол технология. Орыстап чоохтаза, технология земледелия тіп, я. Ӧзімнернің технологиязы. Ол ӧзімнерні кізі позы сахтап алза, чип полған хайдағ-да нимелерді, я, и пір грядкаға оларны одыртсаң, ол технология. Я. Ну вот, амды пӱӱнгі экономика. Но пілістіг, палғалыстығ, но нименең прай алызығлар. Конечно, технологиянаң. Алысча технологиялар. Но технологиялар ам алысча пӱӱнгі туста, ам 21 вектің 20-ҷы чылы, пӱӱн пістің хайдағ кӱн полча? А, пӱӱн 1 июль. Ноға мин хыйға сығара парчам. Пӱӱн 1 июль 2020 чыл, тынағ кӱні, среда, я. Но ниме полча ам экономикада пӱӱнгі туста? Алысча технологиялар. Хайдағ технологиялар? Ну, орыстап чоохтаза, полған рыночная технология, ам килчебіс плановый. Мин иди аны пӧкчем. Ноға алысча технологиялар, хайдағ сылтау пол парған? Рынок теен оңдайлары, я, пӱӱнгі туста килділер позының иң пӧзік синіне. Анаң андар парҷаң чоғыл. Ноға? Иң пӧзік синіне ниме теені? Рынок оңдай прай нимелерді, кізілерді, ниме оларны толдыр салды. Ам чис прайзына читче, 7 миллиард ползын, технологиялар, чир ӱстӱндегі технологиялар прайзын азырапчалар. Прайзын тонандырчалар. Прайзына чурт кӧмес ле халды, чурт пӱдірчелер. Прайзының оңдайы пар. Я. Кізі чуртирға, кізі иди чуртап парарға. Ну, мында ол экономикада, рыночный экономикада банктар иң пӧзіне сығып алғаннар, оларның анда чӧріс, ахча чӧрізі, я, ахча ол ӧӧн паалағ пол парған, я. И ахчаны амды чонға ӱлирге, чоннарға ӱлирге, ну, кемге пирерге, прайзы ӱдестілер. Я. Прайзы ал полғаннар кӧбізі, мин тіпчем хазналарда. Кізілерде нимес, кізілернің кӧбізі кредиттер, че андағ даа полза. Рыноктың экономиказы, ам сизінчезер, я, банктар проценттерін тӱзірчелер, процентный ставкаларын, олар аны тӱзірібізерлер 0 процентке читіре. И анаң андар смысл чох полар ол экономиканың. И анаң артых ам харбазығ парча. Ам даа пірее 12, 15 чыл полар пу харбазығ, мин сағынчам, и рынок экономиказы саңай изел пар, ол чох пол пар в принципе. Пол пар плановая экономика. Ниме теені плановая экономика? Плановая экономикада алай саныс экономиказына мин тиим. Анда полған на кізінің ниме оларның кирексіністерін санға ал поларлар. Полған на кізінің. Рыночный экономикада ол чоғыл. Ол санға албаан. Ол, ну, санға албаан хайди. Ортымахти санапчалар анда, ну, я, аалда чуртапча анда, ну, Ағбан городта чуртапча 150 000 кізі, ну, вот, я. И анаң хайди-да бизнестер иділіп сыхчалар. Анда плановая экономика чоғыл, и чонны азырабызар ӱчӱн мындағ хайди-да баланс, орыстап чоохтаза, дикий баланс полча, дикий рынок. Я, ноға дикий рынок? Анда Пу кізі сығарыбысхан анда 10 муң халас, а тігізі 10 муң, анаң анда 15 предприниматель онар муңнаң, я, 150 муң кізіні азырыбыстылар. Че пазох 10 предприниматель улуғ рынокса килчелер, олар, ну, ол 10 предприниматель, 15 предприниматель тіпче, я, уже онар муңнаң, ниме, ит халасты прайзы азырапча. Че кем-де бизнес айғазарға сағынча, 18, олар пазох халас итчелер. Но олар уже артых халас итчелер. Ол уже кирек чоғыл, я. И ол саналбинча. Рынокта ол саналбинча. И кізілер анаң бизнеске парысханчалар, я, магазиннер чабыс парчалар. Ноға? А пазы азырҷаң, ну, тігілер уже одырчалар, кем пастаан пурнада чізе. Кем ипти пӱдір полған, олар всё, рынокта олар уже орнығып полғаннар, азырапчалар. Кізіге пір булканаң артых кӱнде кирек чоғыл, мағаа кирек чоғыл пис булка пір кӱнде. Пір булка чіпсін, мағаа чидер. А плановый экономикада ол прай саналар. И кирек чох полар конкуренция. Конкуренция, вот, я, килкім конкуренция анда кирек чох полар. Килкім предприятиелер аразында. А аны санап аларға чарир анда, я, санап аларға кӧп нимес. И ол план, и кирек ле нимелерді сығарарлар, нинҷе кирек. И сураныстарын, кирексіністерін прай санап аларға чарир. Санап аларға. А санап аларға пӱӱн туста сидік нимес компьютерлер. Я. И аннаңар даа полар чипизация теен ниме, кізіні чипировать поларлар. То есть полған на кізінің хайда-да номерлерді одыртып саларлар. Я. Ноға ол одыртып саларлар? А полған на кізі хайдағ экономика синінҷе, хайдағ кирексіністіг нимені олар, аны прай пілерге кирек хазналарға, устағҷыларға чізе. Чипировать полбаза, пілбессің. Ол информация кізілерге че поларға кирек, я? Кізілердеңер. Кӧзідімге алза, ноо ниме кізі сағынча. Ну, даже сағынча, я. Ну, сағынча, ну, кізіге ол тың даа кирек чоғыл, сынап чоохтаза. Кӧзідімге алза, вот мин сағынчам таңда ал поларға пис машина, так, мындағ, мындағ маркалардаң. Я, и мин чарлағ пирчем, я, мағаа кирек пис машина. А кемге-де 20 машина кирек. Ну, пілбинчем, ноға 20. А кемге-де машина кирек чоғыл. Ол чазағ пас чӧрче, ол мин чазағ пас чӧрчем сыбыра, я. Мағаа машина кирек чоғыл. Вот сынап мағаа машина кирек чоғыл. Тоғысха чӧрерге. Чазағ пас чӧрчем. А кемге-де машина кирек. Тоғысха чӧрерге. Улуғ тоғысха машиналар чӧрчелер. Ол пасха-пасха кирексіністер, я. И аны прай санап аларға чарир. Но рынок экономиказында ол саналбинча, ол санға албинча. И андағ чарлағ пирчем, я, мағаа кирек ӱзен машина, мындағ тура мағаа кирек. А тігде тирлер, ну, сағаа мин, конечно, піс, конечно, 1 километр хадылда тура пӱдірербіс, ол Арабские Эмираты теен пӧзік тура, 800 метр азыр. Ну, андағ тура пӱдірербіс, конечно. Ну, сағаа чуртирға синінҷе, мағат прай, анда суғ ниме полар прай. Андағ даа пӱдір пирербіс. Вот анда кирексіністер ол ам иділче. Олар парлар уже. И ол саринаң пу прай санас экономиказы, плановая экономика, мин аны адапчам, ол килер, ол ам килче. Конечно, пӱӱнгі туста банктар кем піди кӧнік парғаннар, дикий рынок теен оңдайында ахча кӧп тоғынып, олар же триллионерлар ам, я. Оларға хайди-да чидірібізерге ол прай нимелерді, рынокты хайди-да олар, я. Олар кӱстенчелер ам халарға.